Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat sehat? Kami doakan agar sehat selalu dan kita semua diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kali ini kita membahas 7 cara mengobati batuk dan pilek dalam semalam. Perlu kamu tahu bahwa batuk dan pilek umumnya disebabkan oleh virus. Kabar baiknya itu bisa sembuh dengan sendirinya. Meski begitu, mungkin kamu merasa aktivitasmu banyak terganggu jika batuk dan pilekmu nggak sembuh-sembuh. Bahkan bisa jadi berhari-hari. Minum antibiotik pun nggak mempan karena itu untuk mengobati bakteri. Terus gimana dong? Dilansir dari berbagai sumber, berikut ini ada slide merangkum ulasan tips atau cara mengobati batuk atau pilek dalam semalam yang bisa kamu terapkan. Mau tahu info selengkapnya? Simak berikut ini. 1. Perbanyak minum untuk menepiskan lendir. Batuk dan pilek biasanya menyebabkan lendir atau ingus berlebihan yang menumpuk di belakang tenggorokan. Dengan memperbanyak minum, tubuhmu akan terhidrasi dengan baik dan selaput lendirmu akan tetap lembab. Selain itu, lendir akibat post nasal drip akan menipis. Adapun cara ampuh untuk meredakan tenggorokan dengan minum teh hangat yang telah dicampur madu. 2. Mandi atau berendam air hangat. Biasanya batuk dan pilek makin menjadi-jadi saat udara kering. Karena itu, kamu bisa mandi atau berendam air hangat untuk mengurangi batuk dan pilekmu. Selain berendam air hangat, kamu pun bisa menggunakan alternatif lain seperti humidifier atau pelembab ruangan. 3. Mengisap permen atau pereda tenggorokan. Mengisap permen ternyata juga bisa meredakan batuk. Namun, bukan sembarang permen ya. Pilihlah permen pelega tenggorokan yang mengandung mentol. Dengan begitu, hidung tersumbat dan nyeri tenggorokan akan lega. 4. Tetaplah di rumah dan hindari kerumunan orang. Cara terbaik untuk sembuh adalah istirahat yang cukup di rumah. Untuk itu, mengembalikan staminamu yang turun karena sakit. Hal itu juga mencegahmu untuk bertemu dengan banyak orang yang bisa jadi menularkan penyakitmu. 5. Hindari alkohol dan rokok. Mengkonsumsi alkohol dan rokok hanya akan memperparah kondisimu. Itu karena sistem imunmu akan memburuk seiring dengan banyaknya kamu mengkonsumsi alkohol dan rokok. Sebaiknya hindari agar kamu bisa lekas sembuh. 6. Makan makanan bergizi. Sakit kadang memang bikin enggak nafsu makan. Namun, perlu kamu ingat kalau tubuhmu butuh asupan nutrisi yang cukup. Apalagi kalau lagi sakit. Dengan makan makanan bergizi, tubuhmu akan lebih mudah untuk pulih. 7. Tidur yang cukup. Terakhir, hindari begadang dan tidurlah dengan cukup. Enggak masalah jika kamu tidur agak lebih lama, asal kondisimu bisa membaik. Itu tadi cara mengobati batuk dan pilek dalam semalam yang mudah. Batuk dan pilek biasanya terjadi pas bergantian musim atau cuaca lagi gak menentu. Karena itu, jaga dirimu dengan baik. Jangan lupa olahraga agar tubuhmu tetap fit. Semoga bermanfaat.